cangkah cumangkah. Nyén Nyai ban ke gumin wa. Nih, mula pengabih né bakal mabéla kaiti. Mélanin lanang gumi. Ya di asin padem. Waktu sing bakal. Eh, kéngkén idep, nah, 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 nah. Iya. Mirip té Nyai dot nawang ke beli dija petekan waké. Ni coba waké madan aling-aling jagat. Ané mula bakal mabéla pati mélanin panjak, mélanin gumi dini. Hah, yén kéto idep kéné, mula bakal masadia mayuda. Mara monto kawisésan nyainé ngandelang sabuk. Waké sing bakal magiri. Nih. Ada né jani waké ngamel pusaka. Pinaka pusakaning jagat ini. Hah? Bagus sing kaliwat. Ini kawisésan dia. Sing ring kayang dalem. Waké bakal ngongkak. Mawinan waké tan sida majeng bareng dang kayang dalem. Pinangké ulun di praya aminta sih wara nugraha. Apa atasa Ibu Siti Trani? Pinangké ulun aminta sih anak pahlawan. Rama sida ulun majeng bareng dang kayang dalem. Di praya ngogah hiasan itu.